posachedwa pa tikupasirani zimene wayankhula Paul Gadama amene bambo ake adali agadama otchuka omwewa adaphedwawa. Ndipo Paul Gadama wafotokoza nkhani komanso mbiri yake ngati iye mwana wa Gadama, komanso wamema anthu ena aku DPP kuti amusankhe pa mpando umene akukayimira ku convention pa 17th of August umene itakhaleko ku Blantyre. Convention imeneyi ndi ya DPP ndipo Paul Gadama nkhani yake komanso mbiri yake waifotokoza Democratic Progressive Party mu mzinda wa Blantyre. Lero ndi day number 4 lomwenso ndi tsiku lomaliza locheza ndi aspirants athu amene akukatenga nawo mbali ku convention imene ikuyenera kuchitika kuyambira pa chiweru pano mpaka na la Mulungu. Mene takhala tikuchitirira masiku angapo mbuyomo takhala tikubweretsa aspirants osiyanasiyana kuzafotokozera kukonzeka kwawo kuti iwo akonzeka motani komanso ayika ndondomeko zotani zimene zitenge chipani cha Democratic Progressive Party kuchokera pano mpaka na 2025 komanso china chilichonse chimene achikonza eni kuti ma delegates afikira motani komanso iwowo ali ndi luntha lotani ka maphunziro awo komanso njira china chilichonse chimene iwo akonza. Ndeno pano tili tafikanso tsiku la lero ndi olemekezeka Dr. Paul Gadama amene afuna kukapikisana nawo pa mpando uja wa vice president mchigawo chapakati. So Robert Semani sitikudziwa tsiku la lerolo tiyembekeze zotani pamene tabweranso ndi olemekezeka Paul Gadama mwina kuti azafotokozerenso ma delegate za kukonzekera kwawo. Mzanga kunena mwana mtima ndikukhulupirira kunena kuti tsiku la lero ndi tsiku lofunika kwambiri chifukwa chonena kuti tikayang'ana udindo umene kuti kamana kuti vice president ndi munthu amakhala maso a chipani kunena kuti mufune musafune ngati mtsogoleri amatuma anthu amene amayeneka kuwatuma ndi ma vice president podzionena kuti kumalo kusanga kafike ndi chifukwa pamakhala adindo ena ake amene amayeneka kugwira nawo ntchito. Ndithu mzanga ndikukhulupirira sotalikira padakali pano mwina tingopita straight away kwa aspirant wathu omwe ndi Dr. Paul Gadama timve kuti iwo atibwesera zotani. Olemekezeka takulandirani ndithu tsiku la lero. Zikomo kwambiri pondilandira kuti tsiku la lero mumve kuti ndakonzera zotani chipani cha DPP, ndakonzera zotani dziko la Malawi komanso ndakonzekera motani kukonza chipani pa Central Region. Koma choyamba ndimafuna ndilongosole kuti anthu andiziwe kuti Paul Gadama ndi ndani. Paul Gadama ndi ineyo yemwe ndimachoka Kasungu mmozi mwa Makanda mfumu yayikulu Mwase mchigawo chapakati. Munthu une sukulu yanga ndinapangabe motero kuti ndinapanga secondary school yanga Palunzu Secondary School, then I was selected to Polytechnic komwe ndinakapanga degree yanga. Ndinapanga degree yanga pa Pole ndinachokako 1996 ndachoka ndamaliza ku Pole ndi pamene ndinazapita ku Leeds University ndinakapanga masters yanga ya economics. Nditapanga masters yanga ya economics ku Leeds zinandikomeranso kuti ndiwonjezerebe pang'ono maphunziro anga. Ndinazawonjezera ndikupanga masters yanga ya finance management and investment yomwe ndinapanga ku Birmingham City University ku London. Nditapanga masters yanga imeneyi sindinalekereso pomwepo ndinapanga PhD yanga yomwe timati doctorate in business administration yomwe ndinapanga ndi University of Nicosia kumeneko ndi ku America zilimba za kuntunda kuja uko. Ndinapanga PhD yanga imeneyo sindinasiyire pomwepo ndinapanga SCA accounting imeneyo kuti awa timachedwa kuti machartered. Ku Malawi kuno ndine member wa ICAM. Kuchokera pamenepo sindinakhale pomwepo ndinawonjezeranso kasukulu pang'ono ndinapanga CFA, I'm certified financial analyst. Ndinapanga CFA ndi board ya ku America yomwe mu Africa muno tilipo anthu 48. Ine ndi nambala 21 pa group ya anthu 48 mu Africa muno. So chifukwa chokuti I'm a certified financial analyst zimenezi zinandipanga kukhala consultant. Ine ndi consultant yemwe ndimagwira ntchito ndi makampani ambiri ku America, ku US, kuje ku UK komanso ku Kenya. Ku Kenya
ndakhala ndikugwira ntchito ndi ngati consultant wawo wa Shell International. Shell ndi kampani yayikulu yomwe imayang'anira mafuta, yomwe capital investment yawo ndi gross domestic purpose ya half ya Africa. Ine nambira ngati financial investment analyst wa Southeast Africa, yomwe ndapanga nawo ndithu kwa zaka zosachepera 9. Kupatula pamenepo ndakhalanso ndili consultant from 2010 to 2016, consultant wa Eskom South Africa, nthawi yomwe amamanga Kutsire Coal Power Plant. I was a stakeholder manager wa Kutsire Coal Power Plant Eskom South Africa with time imeneyo bwana wa Eskom South Africa ali Brian Molefe anandipasa contract imene ndimayang'anira anthu osachepera 9000 omanga coal power plant imeneyo. Kupatula pamenepo ndakhalanso consultant wa Ministry of Energy ku Malawi kuno, komwe tinapanga Independent Power Producer Framework. Nthawi imeneyo kuyambira a Minister a Energy ali Honorable Chimunthu Banda mpaka nazafikira nthawi ya Nsaka, kuti kuziyambika kuti makampani ena azipangako magesi kupatula Eskom ndi ntchito yomwe ndinapanga. Mwinaso ku Malawi kuno mmaonera ma TV awa timati clear Malawi Digital. Imene jaso ndi project yomwe ndinapanga ine ndi Ministry of Information. Kusoyenza kuti as a consultant ndi ntchito zambiri zomwe ndimapanga. Ndimagwiraso ndi Delta Oil, Australia Delta Oil Company yomwe ili ya ku Dubai, consultant wawo so ndine ndemwe. Angakhale Mount Meru yomwe kuno ku Malawi kuno timayiona ili ku Dubai headquarters yawo, ndineso consultant wawo. Ndimangofuna ndilongosole mbali ya maphunziro komanso mbali ya zinthu zina zomwe ndimapanga. Kupatula pamenepo munthu ne ndakhalanso ndili mu chipani cha DPP, ndinagwirapo ntchito kuyambira nthawi yomwe chipani chimayamba. Bambo anga ataphedwa 1983 ndili wang'ono kwambiri. Ndimakumbukira nthawi imene ndali nawo limodzi. Ndili nawo limodzi ananena kuti ndisachitidwe chipongwe mwana wanga akuona. Andi mawu awo maliza ananena kuti mwana wanga usazandisiye, never let me down. Chinthu chimenechi ndinakhala ndimaganiza kuti kodi kweni ndi chani. Nditakula zinthu zimene zomwe zinandipangisa kuti I should join frontline politics. Nditayamba frontline politics kwambiri ndinagwira ntchito ndi amuluzi, ndinagwiranso ntchito ndi abingwa Mtalika mmene chipani cha DPP chimayamba 2005. Ndakhala ndi chipani cha DPP mu kufikira na mpaka lero. Ndagwiranso ntchito ndi a Professor Arthur Peter Mtalika, pomwe ndikuyankhula pano ndine mulangizi wawo wamkulu wa Professor Arthur Peter Mtalika. Yapanga pose? You have pose? onse kumene mukutionera pa nthawi inoyo tinali ndi vuto lina la magesi kunoko, ndeno padakali pano ziona ngati china chilichonse chili mchimake. Ndiye tiloleni tiperekenso kwa olemekezeka Dr. Paul Gadama mwina angopitiriza statement imene amatipatsira, kenako chilichonse chikhala chikubwereranso mchimake mene zinalili. Zikomo kwambiri olemekezeka nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Monga ndimalongosola kuti nagwira ntchito koma ndi malemu bingwa Mtalika mzimu wawo usemutendere, komanso ndimagwira ntchito ndi a Professor Arthur Peter Mtalika. Pomwe ndikunena pano a professor ndimatenga ngati bambo anga, fwa pomwe ndikuyankhula pano ndine advisor wawo, mulangizi wawo wa professor. So inza kuti anandidalira kuti andiona kuti ndakhalamo mchipanimo kuti andipase ntchito yotereyi. Ineyo ndimati chipani cha DPP ndikamachiona ndikuchiunikira mmene ndakhalira nacho kuchokera 2005 kufika na lero. Nchifukwa chake ndinapanga chisankho chokuti ndikayimire vice president wa chigawo chapakati. Chifukwa chigawo chapakati ndili ngati pakuyimirira zigawo zonse zitatu 4 za dziko lino. Ndi pa chigawo chapakati pakufunika mtsogoleri wamphamvu olimba mtima komanso okutha kugwira bwino ntchito ndi kuyambira a regional governor, ma district governor komanso kuma constituency. Chifukwa chomwe chikufunika chipani chipo chigawo chapakati tikufunika timange chipani. Mpando usitikufuna kuti tikakhalepo koma tikautenge tikagwirise ntchito kuti timange chipani. Tikayambire kumanga kuma area
kuma district, kuma zone, kuma constituency, komanso mpaka na region yonse. Ndiye pa chifukwa cha chimenechi ineyo ndakonzeka ndifuna ndauze amalawi onse komanso ma delegates onse achipani cha DPP kuti kuyambira Sunday lino mukangondipasa udindo omwe mukandipasa kuyambira Sunday lino khala vice president wa chigawo chapakati tikathamange tikagwire ntchito. Dziko lino muli mavuto ambiri woopsa, koma kuti zimenezi ziye tibwerere monga tinalili sugar kumagula mmene tinalibugulira 450 kwacha asanafike ku 2500 pano. Kuti tibwerere ulamuliro wabwino tikuyenera kuti tipereke utsogoleri wabwino pa chigawo chapakati kuti dziko lonse DPP ikathe kupeza mavoto oyenera. Ineyo ndakonzeka kukagwira ntchito, ndakonzeka kuchitumikira chipanichi, ndakonzeka kukatumikira amalawi kuti dziko lathu la Malawi chilichonse chikayende bwino. Komanso ineyo monga munthu yemwe ndakhulupiridwa mchipani mu zinthu zambiri, anthu achigawo chapakati komanso amalawi onse akundidziwa mmene ndagwirira ntchito. Ndipaseni udindo kuti ndikakutumikireni bwino. Mwina musanapitirize ulemekezeka mwina tingodziwa nawo kuti ndi chani chimene chakuchititsani kuti mukafune mpando umene wa vice president chigawo chapakati. Zikomo kwambiri. Mpando umenewu wa vice president wa chigawo chapakati umayimirira ngodya zingapo mu chipanimo. Ineyo monga okhala mchewa komanso nduna ya mfumu yayikulu ya Achewa Gawaundi, ndinaona kuti chigawo chapakati kuli ulamuliro ulipo lero ukuchokera pamenepo ukufunika munthu wa chigawo chapakati kuti akatenge usogoleri uja ndikutha kutenga bwino mavoti pa chigawo chapakati. Ndiye ndili nazo zifukwa zambiri zomwe ndikuziona kuti nditha kukakwanisa kugwira ntchito kumanga chipani kusaloleranso kuti pakakhale chipolowe china chilichonse kuti mpakana tikathe kukwanisa kutenga boma mu 2025. Ndili wokonzeka kugwira ntchito kuyambira nda governor, ma district governor onse amadziwa mmene agadama amagwirira ntchito, makosiyese monse amadziwa mmene ine ndimagwirira ntchito. Ndiye ndili wokonzeka ndipo ndikudziwa kuti akandidalira ndi udindo umenewo ndikatha kugwira bwino ntchito komanso tikatha kuwina chisankho chathu cha 2025. Taona mwina zisankho za zakhale zachitikira mbuyomo kuti chigawo chapakati chimakhala nthawi zambiri mwina chisakuchita bwino kwenikweni ku chipani cha Democratic Progressive Party mwina ndi adindo amene amakhala pa nthawi imene yoyo. Inuyo mu ulamuliro wanu zikhazo kuti mwina ma delegates akudalirana akhulupirira ndi upasani udindo umene muzatakasa motani muzagwira ntchito motani kuti chigawo chapakati chibwererenso ku chipani cha Democratic Progressive. Kwakhala asogolera ngapo mu chipanimu pano pa chigawo chapakati. Ndikukhulupirira tikukamba pano chipani chigawo chapakati chinalowa pansi. Asogolera alipo koma chikufunika ukhale msogoleri wa masomphenya. Ineyo ndine masomphenya komanso ndili ndi maplani omwe ndaona kuti ndikakakhala ichi ndikakapanga izi ndikakalumi ntchito imafunika ukakhala ngati msogoleri uwapase mphamvu aine ake ma district governor ma constituencies. Usogoleri wotero ukapangisa kuti chipani chikalimbe pa ground. Chikalimba chipani pa ground kuyambira ku area ku district tizakhala ni mamonitors amphamvu, tizapeza mavoti athu azatetezedwa mosavuta. Ndezi kuyenera usogoleri omwe kupanga consider wina aliyese kuchoka pa grassroots mpaka na kuntunda. Taona tili ndi asogoleri omwe tili nawo ena mpaka pano chigawo chapakati palibe chomwe chachitika. Ineyo ndikunena kuti uthenga wanga kwa ma delegates onse ndipaseni ine usogoleri wa chigawo chapakati kuyambira Sunday lino tikathamange tikazale chipani 2025 kutenga boma kukuyimira chigawo chapakati. Ndezi kuyenera msogoleri yemwe ali olimba mtima komanso yemwe ali olumikizana bwino ndi ma grassroots kuti tizathe kutenga boma mosavuta, chipani chilimbe, chipani chioneke paliponse. Zamukambiri muzitakhaza kuti ma delegates akukhulupirirani ndopasana kuti ndo umene muzagwira ntchito motani kapena ndi ndondomeko zanji zikulu zene mwazika kuti in 3 months time pazathedi kuoneka pa Central Region kuti pali munthu wamkulu apa pali akadama apa akugwira ntchito. Ndiziti zikulu zimene zizakhale zikuoneka in 3 months time. Kuyambira Sunday lino ndikapasidwa udindo pali ndondomeko zingapo zomwe ndazipanga. Ndondomeko yoyamba ndikuyenera kukumana ndi ma district governor onse, ma director amaya ma district ndi achinyamata. Tikatero tukayitana onse amma constituency tikapase mphamvu akayambe kuyazala ma area.
akazala maeriya mabranch ndi mazoni. Tikachoka pamenepo tikakhalano ndi campaign team yathu yomwe zikazungulira district ina iliyonse, constituency ina iliyonse kuona kuti chipani chili motani. Tikakhale ndi ndondomeko za azisogoleri onse kuyambira ma section onse. Tikachoka pamenepo tikhala kuti tikudziwa kuti tikulowera kuti andi tili ndi anthu ati andi ma leaders athu mma area ndi otani. Sizativuta kupanga misonkhano, kupanga china chilichonse chomwe takonzeka ngati chipani cha DPP kuti tikathe kupeza mavoto oyenera. Nkhani yomwe chipani kuti chiziwike, chipani kuti anthu achikonde ndi kuoneka pa ground. Ineyo ndili wokonzeka kuyambira Sunday limeneli kupita usogolo kuti chipani ku Central Region chioneke. Paliponse pakhale blue. Ndikumanena kuti paint Central Region blue. Aliyense aone kuti DPP inabwera ndipo inabwera pa Central Region kuzakhala. Izi zimatengera kuti kodi uli ndi mbiri yotani, uli ndi usogoleri wotani, umakhala bwanji ndi anthu. Chisisi cha usogoleri ndi kukhala bwino ndi anthu. Ine ndimakhala ndi wina aliyense ma leaders apa Central Region. So nzoti ndikauza chochita azikamva ndi kumakachita zomwe ine ndauza. Ndikukhulupirira kuti pomatha 3 months pakakhala kusintha ndi kuoneka kuti chipani chilipo pano pa Central Region. Malingana ndi zoyankhula zanu zikuonetsa kuti ndinu ophunzira bwino kwambiri, ndinu aluntha kwambiri. Kuti kumaphunziro anu ochuluka chotere ndi luntha lanu, chipani chizapitira nazo motani zinthu ngati zimenezi? Ndiyamike kuti wandikumbusa chifukwa kuyendesa ziko sikungoti zilipo magawo osachepera 3 kapena 4 omwe munthu umayenera uzikhala ukwadziwa. Number 1 ndichi ndikunena kuti kukachipanga chipani pa Central Region kuti chikaoneke. Kukachipanga chipani pa Central Region kuti chikakhale chodalirika ndi wina aliyense akachikonde. Chachiwiri ukhale kuti iweyo uthaku ukawandikira nawo kusogoleri nditopanga nawo ma decision okuti wina aliyense nziko muno atha kumva bwino. Komanso zikhala kuti kodi kunjako umalumikizana ndi ndani, umagwira ntchito ndi ndani. Nde ineyo kupyolera ma connection omwe ndili nawo ndi anthu ena omwe ndagwira nawo ntchito kunja zizapindulira chipani, zizapindulira ziko. Chifukwa wina aliyense umayang'ana munthu amene ukumuziwa. Nde ine ndikukhulupirira kuti ntchito zija zabwino zija amachita professor zija kuti zipitirire anyamata ngati ife tikuyenera kuwawandikira. Akatero azikatiuza chochita, ife tizikayuza zinthu zomwe tili nazo, maphunziro omwe tili nawo, komanso ma connection omwe tili nawo kunja, kuti zimenezi zitithandize kuumba chipani, kuumba ziko, kuti Amalawi mavuto omwe akumana nawo pano achepe. Chifukwa ine pomwe ndikuchokera Central Region anthu amakhulupirira ulimi. Fertilizer timagula malire 23,000 pano tikugula 100,000. Zikuyenera usogoleri wabwino kuti tibwererenso paja poti fertilizer tikagule mochipa. Chifukwa popanda ulimi ziko lathu la Malawi silingayende. Zikuyenera aprofesa awandikane ndi anyamata okuti ku skulu komanso ma connection kuti ziko liyende bwino. Tikudziwa kuti mwina inunso mukudziwa kuti udindo umene mukufunawo wa vice president ndi udindo umene ukupasani kuthekera kuti muzikatha kupezeka nawo pa mikumano ku Central Executive Committee. Ndi mfundo zazikulu ziti zimene mukazikhale mukuzipereka kumeneko kuti chigawo chapakati chibwererenso ngati imene zinalili 2009 nthawi ya Professor Bingu wa Mutharika. Nkhani yayikulu ndiyo kuti Central Executive Committee ndiyo yomwe imapanga zisankho kapena ma decision achipani. Nde mukampasa msogoleri wokuti akuziwa mavuto a anthu, akuziwa mavuto okokatenga mayankho, akuziwa anthu onse mmene angathandizire. Mukampasa usogoleri umene uja, tikapita ku Central Executive Committee, aprofesa so akatipasa mphamvu yokuti kakonzeni mavuto amenewa. So ineyo chomwe ndikufunira chachikulu ndi choti ndikakakhalanso ku Central Executive Committee zikandithandizira kuti abale anga apa Central Region, chipani cha pa Central Region, komanso boma likubwera la pa Central Region aliyense azathandizike. Chifukwa chokuti ma decision ndikakhala ndikupanga nawo kulikuluko, ndikakhala kuti ma decision oyambirira achipani ine ndikakhala ndikupanga nawo. Nchifukwa yake ndifuna ndizikakhala kuti ndamva ndikuziwa zovuta za anthu pa ground, komanso ndikuziwa nawo kukapanga ma decision achipani. Chipani chikandiloleza kuperekeza so mayankho mosavuta amavuto amene anthu ku Central Region komanso chipani chonse cha DPP angakhale nacho. Kuti vote ya delegates atakhaze wakupasani convention yokuja vote akupasani inu mwatenga udindo wa vice president chigawo chapakati. Inuyo delegate amene ndi vote lake muzazisamala motani, muzayiteteza bwanji vote lake delegates?
ndifuna ndikuyamikire delegate wandipasa kale voti and plan yanga pano ikuyambira muzindimva ndikunena kuti kuyambira Sunday delegate wina aliyense ndikukhulupirira kuti wandipasa voti kuyambira Monday lino nkhani ndiyo kuti ndikasamale chipani kuyamba kusamala chipani ndikuyamba kusamala adindo amene abwera kuzativotera kuno chimenecho ndi chipani amene aja akapanganso adindo ang'ono pansi pawo omwe kuli kuma constituency komanso kuma district komanso kuma area so ukasama ndingati mmene umakhalira msinje ukakonza kuntunda kwina kulikonse kupitako kukhala flow yokwanira so ineyo ma delegates ndifuna ndawuze kuti ineyo voti yanu mukandipasa ndikayamba kusamala kuyambira ku region ku district ku constituency ku zone mpaka na ku area nde voti yanu ma delegates mukandipasa ine simunabese mwapasa usogolero omwe uli ni masomphenya chigawo cha Central Region mwapasa usogolero omwe ukuziwa chomwe ufuna uchite chigawo cha Central Region mwapasa usogolero omwe ukufuna upange nawo masomphenya aziko lino la Malawi komanso ndikuchipambanisa chipani cha DPP kuti tsogolo la chipani cha DPP likhale lowala ndi loyenera amene munati kupita ku malechereche akucheza kwathu munati na mapemphero kuti muyang'ane delegates amene akudonera pa nthawi inoyo mumuwuze uthenga umene mufuna kuti mumuwuze komanso mumbe mkota pa zonse zimene mwamufotokozera delegates njoka pa chiyambi mpaka napano kwambiri ndikufuna ndipereke uthenga uwu kwa Malawi komanso makamaka kwa ma delegates athu achipani cha DPP amene mukubwera ku Blantyre mukuzavotera atsogoleri achipani cha DPP ndimafuna ndikusimikizireni kuti kuyambira Sunday lino kandipaseni voti yanu ine kuti ndisogolere chipani chimenechi ndikudziwa kuti mwandipasa tisogolere chipani chimenechi tikonze chipani chimenechi komanso wina aliyense mu chipani cha DPP amve kukoma ulamuliro wathu wa DPP siwo wasankho ulamuliro wa DPP sumayang'ana mbali kandipaseni ine ndikakusogolereni chigawo cha Central Region nonse mukayang'ane ine kuti ndione kuti tikupangirani zotani ndipaseni voti yanu ndiloleni ndikutumikireni ndiloleni tiyendere limodzi ndiloleni kuti 2025 ndikusogolereni limodzi kutenga boma mu chipani chimenechi cha DPP zikomo kwambiri titokoze kwambiri tu olemekezeka Dr. Paul Gadama kulikonse kumene mukudionera tinali ndi Dr. Paul Gadama amenenso anabwera siku la lero kuzakufotokozerani kuti iwo akonzeka motani kukatakasa chigawo chapakati kuti kuchokera pa 16 September 2025 DPP izakhalezo kuti chigawo chapakati azapeze mavoti mwina opitirira mwina 50% iniyo khani pamene popo pamene tikhale tikupasirani china chilichonse chimene chikhale chikuchitika malo ano mwina tingokulolani olemekezeka Paul Gadama kuti mwina kwa nthawi ino tisiyane nanu ino tifana zabwino zonse tathokoza kwambiri pozichepesa kubweranso malo ano mukhale tsiku lopambana zikomo kwambiri mene tafotokozera kuti tinali ndi olemekezeka Dr. Paul Gadama konkuno ku headquarters ya chipani cha Democratic Progressive Party ndenda naso nzanga Robert Semani watha kumvesera bwinobwino mmene atambasolera mfundo zawo olemekezeka Dr. Paul Gadama ndikhulupirira watapapo mfundo zikulu zingapo zimene iweyo zakubaya mtima